Цхьан заман чухь доттагӀал леладеш хиннаб хий, мух, цӀий, сий. Шоайла къаста беза ха хьатӀакхаьчача, шоайла мишта корабергба белгалдаьккхад цар. Хиво аьннад: «Кхуркхилг тата хьахезача, со цига долга халаш». Михо аьннад: «ГӀа лесталуш бӀаргадайча, со цига болга халаш». ЦӀеро аьннад: «КӀур шоана бӀаргагой, со цига хургья шоана». Цхьабакъда, сий йист ца хулаш лаьттад. Вокхо кхаьнне хаьттад сийга: «Хьо дола моттиг мишта ховргда тхона? Шо къаста а, юха вӀашагӀкхета а йиш йолаш да, амма соцара цӀа дӀакъаьстачунца кхы цӀаккха а вӀашагӀкхетац со».